Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. Hearts so filled with sadness, saints should call on you. Turn not into gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints through Saint Jude,
You show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lowly know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless Aid cases. us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin mo niya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugak kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asing mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, ipo ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Sheila Balingbing and family, Christine C. Gonzalez, Russell Lim, Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes, Yones Millena, Annabel Salcedo and family, Criza de Mesa, Maria Tiza D. Carmen, Rhea Lynn and Lester Salvatierra. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod, offered by Rupert Bercasio for successful civil service examination on March 8, 2026, offered by Michelle Talde. For successful civil service examination on March 8, offered by Abigail Almeida. To pass the board exam on March 2026, offered by Sugar Nay Bancodin. For the success and guidance in the SSES exam, offered by Joaquin Tadeos III Guillermo, Alex Kelsey Bunaobra, Jesses Gavin Magtuba, Ino Odiver, Kaylee Emmanuel Burak. For CSE examination, offered by Jalen Bunuel. Special intention also offered by Magdato family and Angela.
para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Eligio, Virginia, Joffrey, Licorgo, asin Antoinette, offered by Nunez family. Para sa kalag ni Salvador, asin ni Evelyn, offered by Hanilin and Orfano family. Para sa kalag ni Juan and All Souls in Purgatory, offered by Hyla Morales and family. Para sa kalag ni Rexy and All Souls, offered by Salve Motiveros and family. Para kay Rodilo, offered by Mirasol Alcazar. All Souls, offered by Yones Miliena. Para sa kalag ni Jan, offered by Mr. and Mrs. Jose F. Guan. Para sa kalag ni Jose Francisco, offered by Francisco family. Para sa kalag ni Dexter, offered by Rosie. Para sa kalag ni Ray, offered by Lily Raitana and Rosemary Melia. Ngunyan, iyo po ang Webes sa ikaduang semana kan Kwaresma. Matindog na po ang gabos sa sinsarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa iya magsarambang sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. dagdag sa satuyang personal na intensyones, dinudulot taman po an misang ini sa paghagad nin katuninongan sa Middle East. Yaon po kita sa laog kan Kwaresma mantang nagdidebosyon ki San Judas Tadeo. Asin ngunya na Kwaresma, pinapagirumduman kita na mabuhay na simple asin matinao sa kapwa. Ako untaan sa itong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nagbabago asin namumuot sa kalinigan, biri ka sa imo an puso kan sa imong mga surugoon, tanganing nasagom sa init kan sa imong espiritu, maabdan sindang pusog sa pagtubod, asin mahigos sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateo niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Inian sabi nin kagurangnan, herak man sa tawo na nagsasarig sa tawo, na an paglaom, yaon sa mga bagay nin laman, na an puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom na yaon sa kadlagan. Dai nahihiling ang karahayan na minadatong. Nag-eerok sa mga alang na daga na dainin nabubuhay, dainin nag-ierok. Palada ng tao na nagsasarig sa kagurangnan, nan paglaom yaong kiyawe. Siya nakakabaing sa kahoy na tinanom sa pangpang ng tubig. Naan gamot nakakaabot sa sulog.
daing kahaditan, kun minadatong an init. An sa iyang mga dahon, danay na berde, daing kahandalan, minsan daing maguran sa bilog na taon, daing untok an pagbunga. An puso madaya, urog pa sa gabos na bagay, asin maraot. Si Isay ang makakatugkad kan sa iyang hilom. Ako ang kagurangnan. Ako ang nakakatalastas kan nasa puso. Namimidbid ko kung ano ang nasa isip. Tanganang ikatao ko sa lambang saro, ang maninigo, susog sa iyang paglakaw, susog sa iyang mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dalan nin mga makasalan, dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad, ang sa iyang kaugmahan, yaon sa tugon nin kagurangnan, tugon na sa iyang pinaghuhurup-hurup aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom sa tampinin tubig na nagbubulos. Kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, na ang mga dahon, day maluluyo sa gud lamang. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang tawong tampalasan. Ang mga ini nakakabaing sa ata, na ipinapadpad kan duros. Binabantayan nin kagurangan ang dalan nin mga matanos, alagad ng dalan nin mga tampalasan, dinadara sa kagadanan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Asigin ka ngayon An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Fariseyo, igwang sarong mayaman, nakabado nin purpura asin lino, asin arual daw, masiram an kinakakan. Duman sa iyang pintuan, may sarong makilimos na an ngaran Lazaro, pano nin mga lugad. Daing ibang kinakakan, kundi an mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. Han sa iyang mga lugad, dinudulok asin dinidilaan kan mga ayam. Sarong aldaw an makilimos nagadan, asin dinara kan angheles sa kataid ni Abraham. An mayaman nagadan man, asin ilinubong. Duman sa impyerno, sa tahaw nin mga kasakitan, an mayaman na lalaki nagtingkalag, nahiling sa harayo si Abraham, asin si Lazaro sa kataid niya. Asin nagkurahaw an mayaman, amang Abraham, kahiraki man ako, sugo si Lazaro na dumugon sa tubig an sa iyang muro, asin paliputon an sa kuyang dila. Hulita ako naglalaad sa kalayong ini. Si Abraham nagsimbag, Aki, girumduma na an karahayan inako mo na kan ikanabubuhay pa. Asin si Lazaro naman mga kasakitan, kaya ngunyan digdi siya rinaranga mantang ika nagtitios.
Lain pa kaiyan sa pagultanan ta, igwang dakulang bungaw, na dainin makakaagi, halik digdi pasiring dyan, ni halik dyan pasiring digdi. An mayaman nagsabi giraray, kun siring, nakikimahirak ako sa imo ama, suguon mo si Lazaro, sa harong kan sa kuyang ama, huli ta igwa pa akong 5 mga tugang, patanidan sinda, tanganing dai makadigdi sa lugar na ininin padusa. Si Abraham nagsimbag, yaon sa inda si Moises asinan mga propeta, an mga ini, iyo an paghinanyugon ninda. An mayaman nagsabi, dai amang Abraham, kundi kun may saro sa mga gadan na magbalik, tanganing mag-usip sa inda, masulsul sinda. Si Abraham nagsimbag, kun dai sinda magdangog kay Moises asin sa mga propeta, dai man sinda matubod, minsan igwang mabuhay, hali sa mga gadan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Igwa po ba kamong mga gamit sa harong na saray-saray na sobra kisa kaipuhan nindo? Are there things that you keep in excess? Halimbawa, mga bado na sa kadakulan, pipiraman sa naan ginagamit. Mga kakanon, dilata, mga tago-tago na chichirya, tinapay, na daiman kinakakan, nagahalat mag-expire. Mga bagay na tinatago ta, tasabi ta, dyan mo sana, tabaka kaipuhanan ta. Pero 5 taon, 10 taon na, dai mo man kinakaipuhan. Kung minsan, malaog kita sa sarong tindahan, wala man kitang planong magbakal. Pero paglaog mo, sabi mo, uy, barato. Taod-taod, pagluwas mo, dakulon kang binakal, na dai mo man kaipuhan. Pero barato kaya, sayang man. Sa kahaluyan po, ang mga harongta, pano nanin mga gamit, mga bagay, na wala man talagang purpose. Ang ebanghelyo tapo ngunyan na Webes, iyo ini an pig-a-address. Inistoryahan kita ngunyan ni Jesus sa ebanghelyo, manungod sa 2 tawo. Ang saro, mayaman na lalaki, magayon magbado, nagkakakanin masiram aro-aldaw, napapalibutan ang buhay nin kayamanan. Wara pong sinabi sa istorya na pangit ang ugali niya. Warang sinabi na kurakot siya, una ang yaman niya, hali sa inhustisya, nothing was mentioned like that. Pero ang problema niya, yaon sa iba. His life became closed around the things he possessed. Dahil niya namamaanan, so ikaduwang karakter, yaon duman sa iyang pintuan, igwang dukha na angaran Lazaro, pano nin mga lugad, kung paanong an mayaman, napapatos nin magayon, si Lazaro, napapatos nin lugad. Kung paanong an mayaman, oral daw nagkakaon nin masiram, an dukha, nagkakaon nin rakdag. Ang problema kaining lalaki, bako na mayaman siya, lilinawon tapo ini, bako pong maraot magin mayaman, it is not a sin to be rich. God is not angry toward rich people. Kundi, kung an kayamanan, da inakahiras sa kapwa, iyo ini ang nagiging problema. Haram po nindo ang mga santo, dakul ang sinasabi ka ini. Si Saint Basil the Great nagsabi, the bread that you keep belongs to the hungry. Pag igwa ka daang tinapay na saray-saray, bako mo yan, para yan sa nagugutom. Sabi ni Saint John Chrysostom, not to share your goods with the poor is to rob them and deprive them of life. Pagdakulon ka daang mga daipig hihiras, dadakul kang tago-tago, hinabasan mo iyan sa dukha.
ninakaw mo sa mahihirap ang pagkakataong mabuhay. Medyo magabat ang mga tataramon kan mga santo, pero may katotohan. What we possess is never meant to remain only for ourselves. Ang Diyos po, pag binibless kita, bako lang yan para sa to. Ang tuyo kan Diyos, when He blesses us, is that we learn to give, to share to the needy. Kaya, ngining Kwaresma po, pinapagirumduman kita, igwa po baga kitang 3 pillars of Lent: prayer, fasting, and abstinence. Digdi kita sa ikatulo na katutok ngunya na aldaw, alms giving. Bako lang po ining paglimos sa kwarta, kundi pagtabang sa mga nangangaipo, paghiras kan kun anong igwa kita. Kaya magayon pong ihapot ngunyan. Ano ang igwa ako, na dai ko man talaga kaipuhan. Tibaad pag uli ta po, paki-inspect an sa indong harong, arindigdi, an pwede nang itao. Assignment. Pag uli po, pakilibot po ang harong. Kung igwa po dyan na pwede pa man pakinabangan, itao po sa kapwa. Pero bako man po sa mga daininda magagamit, ano po, ipanautan na ining t-shirt, tara lubot-lubot naman, wag namang ganun. O kaya, ipanao ko na ini, gown, barong, saan po namin gagamitin yan? Wag namang ganun. So magayon na klase, so kaipuhan mo pa. Sabi ni Saint Mother Teresa, when you give until it hurts. So pag nagtatao, so may makulugan lamang sa party mo, ay ini, paborito ko ba ang badong ini, pero sige na-enjoy ko na ini, itatao ko sa kapwa. It has to cost. It has to hurt. Takun ang tinatao, sobra, mayo po yan kulog. Pero kung an itinatao, nagagamit pa kan kapwa, dahil napakinabangan mo naman, itao sa iba. Resist hoarding. Dai magparatipon nin kadakol-dakol. Avoid buying what we do not need. Kung pwede, ngunya na Kwaresma, dai kita mabakal ninda ita kaipuhan. Remember that the purpose of many things is not only to belong to us, but to share it with others. Kaya bagaan pangajita, Lord, paki-bless man po ako. Lord, kung pwede gibuon mo man akong mayaman, tamatabang man po ako sa iba. Lord, bless me, bless my wallet, my pocket, bless my hands, so that I can help. Pag nagyaman na po kamo, day po makalingaw, kan pinangako, na mahiras sa kapwa. Dahil pag ginigibot po ini, pag nagbubutas kita, bako na ining istorya sana, kundi ibanghelyong isinasabuhay. Maisabuhay talugod ang pagtao, ngunyan na Kwaresma, asin pakatapos kan Kwaresma. Ang hinahagan mo, namang
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pabanala ining sa mong gawi nin pagsakripisyo ngunyan, tanganing sa ipinapahayag sa nahihiling na gawi nin Kwaresma, magkaigwa nin dain nahihiling na bunga. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapos sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas ang isip sa mga maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga maagi man sa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga bagay na nagdadanay. Kaya, kaiba kan gabus na santo sa Angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang mga nagadan sa gutom, mga biktima nin gyera, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ranga nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Maghagad kita sa Diyos Ama nin kakanon, tama sana para sa aldaw na ini. Manyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagaing siring sa langit, ang samong kakanon sa rualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imon kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. nagmamangno kan pangangaipo kan kapwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Uya si Yesu Kristo, ang satuyang tinapay, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinansakong kalagma umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Paluhod po. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Matindog po, mamibi kita. O Diyos, ining mga sakripisyo magdanay sa mo sa gawi, asin magpusog man sa mo sa gibo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmatinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,612 pesos and 55 centavos. Ang naabagta po sa siring na oras kan misa, 2,884 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,467 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,467 pesos and 25 centavos. Ang nakolekta po niya to para sa bulan ng Pebrero, halo sa tada canisters, igwang total na 11,196 pesos and 75 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kung anon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Marso. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piuduran, Albay, uordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 ng pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya o sa chancery. Ang Katiwala 1008, magkakaigwan ng fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw or Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, digdi po sa tuyang parokya, magkakaigwa po nin kumpil sa Abril 18, sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Para sa maawot magpalista asin iba pang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Maawot may mampung pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,400 pesos. Tulong Anonymous, tig 1,000 pesos. Anonymous, 900 pesos, 550 pesos. Limang Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 200 pesos. Diyos mabalos po. Pagirumdum po na Biyernes sa aga, gabus na Biyernes sa laog kan Kwaresma, aldaw po nin abstinensya, day nagkakakan nin karne o give up nin ano man na buotang, i-give up para sa mahal na Diyos. Ang tuyo, disiplinahon an sadiri, tanganing makanood na magmaot kan mga bagay na langit nun. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko an mga payo maghagad nin bendisyon. Kagurangnan, magdanay ka sa imong mga surugoon na naghahagad nin tabang kan sa imong grasya, tanganing magkamit sindanin pansagang asin pag-antabay kan sa imong pangataman. Amen. Asin bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paghinguwa sa kabanalan. Salamat sa Diyos.